Дьарыктаах буолуу боппуруоһа билигин сытыырхайан турар. Урукку өттүгэр эр дьон үксүн үлэтэ суох хаалар эбит буоллахтарына, билигин бу көстүү дьахтар аймах ортотугар эмиэ аҕыйаҕа суох. Бу туһунан Ньурбаттан Александра Варламова сырдатар. Бу күннэргэ Ньурба улууһун дьарыктаах буолуу киинэ Ньурба куорат дьахталларын сүбэтин кытта үлэ-үөрэх дьаарбаҥкатын тэрийэн ыыттылар. Дьаарбаҥка дьахталлар сүбэлэрин үлэтин-хамнаһын көрдөрөр, нэһилиэнньэҕэ үлэ-үөрэх миэстэтин билиһиннэрэр сыаллаах-соруктаах ааста. Тэрээһин аан дойду дьахталларын күнүн чэрчитинэн буолан, үгүс дьон сэҥээриитин уран тарбахтаахтар быыстапкалара ылла. Бүгүҥҥү тэрээһин Ньурба куоратын дьахталлар комитеттарын иһинэн сыллааҕы үлэлэринэн бу тэрээһин хаҕыланна. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги Ньурба куоратыгар баар араас бу социальнай тэрилтэлэр, бу ону сэргэ надзорнай тэрилтэлэр консультация биэрэ олороллор. Үчүгэйэ баар манна чааһына тэрилтэлэр эмиэ кыттан кэлэ олороллор. Күн устата дьаарбаҥкаҕа аҕыс уонтан тахса киһи кыттыыны ылла. Ньурбатааҕы техникум, бизнес-инкубатор, киин балыыһа, социальнай харалта управлениета, нолуок органа курдук уопсайа оройуон сэттэ тутаах тэрилтэлэрэ миэстэтигэр собеседование ыыттылар. Үлэ үөрэх дьаарбаҥкатыгар биһиги тэрилтэлэрин ыҥырталаатыбыт, манна биһи 10 тэрилтэ кэллэ, үлэ миэстэтин таһаараллар. Ол курдук буоллаҕына ордук туох торговля өттүгэр, муоста бууйааһыныгар уонна бу үөрэх заведениеларыгар заведениелартан эмиэ ыҥырдыбыт. Манна буолла эмиэ быстах кэмнээх курстарга эмиэ бу дьоннору суруйталыыбыт. Мин былаана сырбаатыттан кэлэн үлэһиттэри көрдөһө олоробун. Быраастары, орто үөрэхтээх специалисттары. Ол эрээри бэлиэтээн көрдөххө, орто анал үөрэхтээхтэргэ эбэтэр үөрэҕэ суох дьоҥҥо үлэ миэстэтэ аҕыйах эбит. Александра Варламова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.